Majesté, une immense armée s'approche de nos portes. Que dis-tu? Une armée d'animaux, sire. Je vous l'avais bien dit. Sire, je t'ai entendu. Ah, qu'on la roue. Bien. Non, laisse-moi. Laisse-moi, pousse-toi, mon chien, je veux écouter ça. Souvenez-vous de moi. Oui, messire. Une année, tout un jour se sont passés depuis notre dernière rencontre. Tiendrez-vous votre promesse envers moi? Je la tiendrai. C'est vrai. Savez-vous qui je suis, madame? Je le sais, Seigneur. Vous avez sauvé mon père, il vous doit la vie. Que savez-vous de la promesse qu'il me fit? Il a promis de vous donner celui de ses sujets qui viendrait l'accueillir. Et qui était-ce? Moi, messire. Je suis à vous. Alors je vous veux pour femme et compagne et que vous me suiviez dans la forêt. Je veux que vous soyez ma princesse de douceur et de sucre roux. Je veux chanter pour vous et je veux vous étreindre. Je veux que vous m'aimiez. Oui, Seigneur. Me trouvez-vous très laid? Non, Seigneur. Moins laid qu'une promesse bafouée. Allons, secoue-toi. Debout! Les cloches vont sonner pour la noce et tous les gueux sont graciés. Tous pardonnés au nom de la princesse. Et quel curieux mariage où l'on pleure comme à des funérailles. Bon, très bon, des noces. J'aime les noces. Peut-être me demandera-t-on de conter une histoire. Les jours de fête sont nos jours de gloire, à nous autres artistes. Ne pleurez pas, madame. Ne pleurez pas, madame. Nous voici rassemblés aujourd'hui pour... Ce fut un mariage triste, si triste qu'il vous venait l'envie d'en pleurer. Cette nuit-là, ce fut une princesse terrifiée qui s'allongea sous la couette de plumes pour attendre que son époux la vienne rejoindre. De douceur et de sucre roux, la princesse, silencieuse, ne pouvait en croire ses yeux. Elle se glissa sans bruit jusqu'à la fenêtre, regarda au dehors, et là elle vit, entre les gouttes de pluie et les larmes du vent, elle vit un homme au milieu des bêtes. Alors elle alla jusqu'au manteau de piquant abandonné par terre. Elle le toucha, le trouva souple, moelleux, chaud, doux, comme un duvet d'oison. Et les premiers frissons du matin l'éveillèrent et ses rêves se brisèrent en éclats de diamants. Et elle se vit couchée dans son lit, tandis que devant l'âtre se tenait la bête, son époux, son seigneur, redevenu un monstre. Avait-elle donc tout rêvé, son époux sous la pluie, le poil abandonné? Sûrement, elle avait dû rêver. Pourtant la nuit revint et le rêve avec la nuit, son époux penché sur elle et les yeux clos prétendant qu'elle dormait, et la caresse sur sa peau tiède, la caresse si souple, si aimante et si tendre qu'elle eut envie de sangloter de douceur. À nouveau, elle alla jusqu'au pelage abandonné. Elle le caressa, y posa la joue et le trouva tiède et doux comme un duvet d'oison. La bûche brûlait dans l'âtre, la fourrure était si chaude et la nuit si paisible que la princesse de sucre roux ferma les yeux et laissa le sommeil l'emporter. Seigneur, je me suis éveillée, j'étais seule et j'ai vu sur le sol votre pelage de bête. Et lequel choisis-tu pour époux? L'homme ou la bête?
J'ai un époux, Seigneur. Et il est ce qu'il est. Rien de plus, rien de moins. Alors pardonnez-lui, madame, s'il doit reprendre son pelage. Car un enchantement m'oblige à le garder. Mais si vous n'en dites rien à personne, au bout de 3 nuits, l'amour loyal brisera la malédiction à tout jamais. Je le promets. Nous savons tous ce que valent les promesses. Les promesses de princesse et les secrets. À quoi serviraient-ils sinon à être dévoilés dans l'ombre? Les secrets se tortillent, se trémoussent. Ils dansent dans nos estomacs, ils nous chatouillent et ils nous démangent, ils nous piquent, ils nous brûlent. D'ailleurs, voyez-vous, la princesse avait une mère et les mères savent attraper ces affreux petits secrets qui ne demandent qu'à sortir. Les mères connaissent le secret qui permet d'attraper nos secrets et nos promesses. Et il en fut ainsi car la reine, ce matin-là, vit combien sa fille était transformée, toute riante et souriante. Alors qu'elle ne savait plus rire Tu as faim? depuis des jours. Oui. Bon. Bien dormi? Oui, Il ne merci. souriait plus Pas depuis de des mois. problème avec la créature? Non, mère. C'est mon époux et non une créature. Écoute, ma fille. Hier soir, ton père le roi et moi sommes allés trouver le mage pour lui dire cette tragédie. Et il connaît bien cette créature, cet époux qui est le tien. Il connaît aussi le remède, car le monstre est ensorcelé, le sais-tu? Je le sais. Ah bon? Je veux dire que... Je sais que c'est possible. C'est même certainement ça. Oui, je vois... Il est ensorcelé. C'est lui qui te l'a dit, n'est-ce pas? Non, je vous jure que non. Je vous assure, j'y ai pensé moi-même. Est-ce qu'il enlève son pelage? Non, il ne l'enlève pas. Il n'y a qu'une façon de briser l'envoûtement, c'est de jeter la fourrure dans le feu, de lancer le poil dans les flammes. Alors ton époux sera libre. Ça n'est pas vrai. Alors, il t'a tout dit. Hmm. Cette nuit-là, la 3e nuit, tout se passa comme les 2 précédentes. La princesse ne pouvait oublier le conseil de sa mère et... Mon Dieu, mon Dieu... Je t'en prie, mon époux. Je t'en prie, le parfum. Ma fille! Pauvre princesse de douceur et de sucre roux. Elle restait là devant la cheminée, pleurant et ne voulant voir personne. Pas même moi qu'elle aimait tant. Elle resta seule et elle pensa jusqu'à ce que ses pensées passent avec les nuages. Alors elle décida de ce qu'elle allait faire. Elle courut chez le forgeron qui lui forgea des sabots de fer. Et cette nuit-là, lorsque tous furent endormis, elle se glissa hors du château et s'en alla parcourir le monde à la recherche de son époux. Elle marcha tant qu'elle usa ses sabots de fer, mais elle ne trouva pas trace de son époux. Et parmi ceux qu'elle interrogeait, nul ne l'avait vu. Alors elle se fit faire une seconde paire de sabots de fer, et elle l'usa à son tour marchant de par le monde à la recherche de son époux. Puis elle se fit faire une 3e paire de sabots de fer, et elle reprit sa route espérant toujours entendre un chant doux et amer qui portait avec lui les frissons du matin et les lueurs du soir, mais rien. Et puis un jour, la princesse aux sabots usés arriva devant un ruisseau et elle s'agenouilla dans l'herbe et elle vit au reflet de l'eau que ses cheveux étaient blancs. Elle pleura sur sa jeunesse, elle pleura sur ses cheveux roux, elle pleura sur son époux. À la santé de la belle princesse qui ne peut tenir sa promesse un seul jour. Mon époux? Comment m'as-tu trouvé? J'ai parcouru le monde pour te trouver. Et j'ai usé la semelle de 3 paires de sabots de fer. Et mes cheveux ont perdu leur couleur.
Mais je suis venue te chercher, car je veux t'étreindre et t'aimer et vivre avec toi tout mon reste de vie. Ainsi, la princesse qui n'avait pas su tenir sa promesse reconquit le cœur de son époux car elle avait marché jusqu'au bout du monde pour le retrouver au-delà de sa jeunesse. Il advint que ses cheveux retrouvèrent leur couleur, que jeunesse lui revint et que les cloches de ses noces sonnèrent à nouveau. Et nous fûmes invités. Et je leur racontai monstres et merveilles et cette histoire étrange qui porte en elle les frissons du matin et les lueurs du soir. Et elle me fit présent d'un sabot usé jusqu'au bout. Et... le voici.